Saluton al ciui, mi nomigas Cristofo, kaj mi estas contenta havi saĝtelefonon, en kiu povas enmeti memorkarton. Mi estas contenta ĉar kutime kun aliaj fabrikantoj bezonas aĉeti multekostan telefonon por havi pli da memoro, dum mi bezonas nur malmultekostan memorkarton. Sed ĉi tiu solvo vere efikas? Analizo de la enhavo de la memoro montras ke Android saĝtelefono enhavas la jenajn elementojn. Baza operaciumo de la fabrikanto, kiu inkluzivas kelkajn neforviŝeblajn aplikaĵojn. La uzanto povas nur kaŝi ĝin. Ĝisdatigo de la bazaj aplikaĵoj per la Google Play Store. Sekurkopio de la operaciumo. Aplikaĵoj elŝutitaj de la uzanto, datumoj de la aplikaĵoj, kaj, kompreneble, la dokumentoj de la uzanto, skribaĵoj, fotoj, muziko. Oni povas facile kompreni ke meti la operaciumon sur movebla memoro estas malbona ideo, ĉar se oni forprenus la memoron dum la telefono funkcias, kio okazas? Estas pli facile desegni operaciumon kiu bezonas resti en la baza kaj nemovebla memoro. Oni ankaŭ facile agnoskas ke estas pli facile havi la sekurkopion de la operaciumo en fiksita memoro por resti ĉiam kapabla reemeti la telefonon en la komenca stato. Movi la dokumentojn al memorkarto estas tre facila. Androido estis desegnata iomete same kiel fotilo aŭ sonodilo. Oni povas teorie facile forpreni la memorkarton por kopii la dokumentojn al komputilo. Kelkfoje la uzanto povas agordi la aplikaĵojn kaj elekti kiu memoro taŭgas por konservi la dokumentojn. La uzanto povas ankaŭ uzi dosiermastromilon en la telefono mem aŭ per komputilo por movi la dosierojn inter fiksita kaj movebla memoro. La situacio rilate al aplikaĵoj estas iom kompleksa. Unue, la programisto de aplikaĵo devas eksplicite indiki ke la operaciumo povas instali la aplikaĵojn sur memorkarto. Kaj due, li devas intense aldoni en la programo la eblecon krei datumojn en memorkarto. La programistoj, kiu iom spertis problemojn de memoro plenplena, tute certe pensas pri tio, sed ĉu la aliaj programistoj? La oficiala maniero por movi aplikaĵojn al memorkarto estas malfermi la agordon de la operaciumo, malfermi aplikaĵojn, elekti unu aplikaĵon kaj malfermi ĝin, elekti konservado, alklaki movi al ekstera memorilo. Bedaŭrinde tio ne ĉiam funkcias. Kelkfoje tute ne eblas movi la aplikaĵon, ĉar la opcio estas malebligita. Ekzemple, ne eblas movi tiun aplikaĵon.
alifoje Androido duone mensogas, ĉar ĝi montras ekranon dirante ke la aplikaĵo estas nun en la memorkarto, kvankam oni povas konstati ke tio ne ĉiam estas vera. En ĉi tiu ekrano oni povas konstati ke la aplikaĵoj daŭre uzas la internan memoron. Bedaŭrinde ŝajnas ke ne ekzistas simpla solvo por tiu problemo, almenaŭ por la telefonoj de Samsung. Krome, kiam Androido ĝisdatigas la aplikaĵojn, ĝi nepre uzas la fiksitan memoron, kaj la uzanto devas denove movi ĉion al memorkarto. Por mi, tio signifas ke memorkarto ne taŭgas por aplikaĵo. Tamen, se vi volas testi, bonvolu noti ke ĝenerale la memorkarto estas pli malrapida ol la interna memoro de la saĝtelefono, ĉar la memorkartoj estas konceptitaj por esti uzata en fotilo aŭ simila aparataro, kiu ne bezonas grandan rapidecon. Se la memorkarto vere estas tro malrapida, la aplikaĵoj ankaŭ iĝas malrapidaj kaj estas malagrable uzi la telefonon. Tiel, oni rekomendas aĉeti memorkarton sufiĉe rapida. La konkludo de tiu sperto estas ke por la uzantoj kiu havas multajn dokumentojn, memorkarto estas rekomendinda. Por la uzantoj kiu bezonas memoron por la aplikaĵoj, memorkarto verŝajne ne sufiĉos, kaj estos necesa aĉeti multekostan saĝtelefonon kun multe da memoro. Bedaŭrinde, en la estonteco, saĝtelefonoj ne plu uzos moveblan memoron, ĉar la fabrikantoj preferas aldone vendi abonon al iu nuba servo, kie la uzanto devas konservi la dokumentojn. Mi vidas vin denove en alia filmeto, eble kun nova saĝtelefono. Ĝis!